Jadi kita adalah korban PHP Titi. Ngomong jam 8, tapi jam 8 Dia pernah ngomong setengah 8 kan? Iya. Ternyata Dia masih mandi jam 8. Oke, masih mandi. mandi. Terus dia masih make upan dan jam 9 di telepon ternyata dia masih baru OTW. Dan dia gak bilang OTW-nya tuh OTW kemana. Dan sekarang tuh kayak udah jam 8.10. Belum datang orangnya. Berangkat dekat jam 9:10. Agak lebih 20. Luar biasa seorang Mutiara Nadia. Lihatlah betapa kurang ajarnya anak ini. Ini HP-nya Pak Ucan. Ini HP Pak Ucan. Ini HP-nya Pak Ucan. Kasih kembang-kembang. Dikasih kembang-kembang. Emang Tapi Lokrin tidak pernah berbohong. Lihatlah. HP bapak-bapak. Tetap Cewek gue. ya apa kamu nih? Ini cewek gue guys. Bye. Kita mencar karena Mimin mau treatment, tapi kita tuh nggak tahu. First stop kita ada di Social Life. Anjir banget anjir. Hai. With this person again. Bye Min. tinggal Mimin. Rencananya kita mau nyuruh Mimin cari kita di seluruh penjuru galaksi. Aku pakai lip tint. Sim. Dapat sebagian. Oh, so cute. Kita itu belum pernah kan kalau Pakuan ya? Nyebrang buat yang ketiga kalinya demi si kroncil-kroncil ini ya. Karena kita nggak tahu tempatnya cowok. Mereka nanti tersesat. Part of our vlog. Hai. Punyamu yang apa? Hah? Punyamu yang apa? Mayu Tama Soyo. Sama Aku lali jenengku. Tamagura. Iya. Ini asem banget, sumpah Mbak Titi agak menyesal gak sih ini? Kayak makanya paling bener itu ya guys. Apa pelajaran yang kamu petik dari hari ini? Jangan malu untuk bertanya. Sekecil apapun itu tanya. Oh, cok sotoy morokon tuku rasanya kayak gaji. Salah siapa? Dijujuli gaji. Salah siapa? Aku ndak atene aku mangan gaji saulan. Ndak setahun ya tak atene. Tidak boleh pulang. Gimana Mbak Cewek Bumi? Ini stylenya Mimin banget, cewek-cewek bumi. Yang dingin panas. It's super hard now. Sepanas itu. Dan kita sekarang mau move ke rumahnya Titi. Rumah Titi. Dan rasanya persis. Aku suka. Karena kamu karena aku nggak tahu
konjen ya. Fun fact, Mimin ketemu sama kembaran bajunya. Super funny. loh, sumpah. Kamu beli di mana? Color box. Bob. So crowd and so hot. Ketat banget ya. Tapi antrinya lumayan cepet. Itu.
Udah selesai. Sama capek banget. Mana Mimin? Min, ayo. Min, ayo. Ya apa? Kesan-kesannya? Energi itu apa? Ya ini loh. Hai, orang-orang tepar. Terus yang ini yang paling tepar, coy. Yang itu nggak tahu ya, kayaknya baterainya tadi ikut dicas sama powerbank. Jadi dia nggak capek plus, lihat lah. Kurang ajar.